Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nazerin o samein, aziya roibar, Agost macor 22 tarík, 2021. Dec bidecor taza tarin hóbor loiyóre onorar samne aiccí, añí onorar bái Mufti Iliyas Hanif Nadwi. Aziyar hóboror surki, Bangladecor Hefazote Islamor noiya amir hísabe intehab gorá giyé Allama Muhibbullah Babunogorire. Tennafor Cáhoddiyar Mistiri farar moidde 27 kilo wala fua mas zalot baijjé, ziba 5,30,000 tiya di besa kina óiye. Taleban óle Afgan awamore doccán jinisor protisruti diye, yani acá diye. Hindustanor zere intezam Kacmir ziyán asé, yíanor moidde hátiyar dóijje de manúic edde fouji ólor mukabelar moidde tin zon hátiyar dóijje de manúic mara giyé. Afganistanor moidde noiya hókumot banaibálla buli sola mocora soler. Ador Talebanor boro lidar bonibor sombabona dehá zar. Khalil, sabek Afgan president Ashraf Ghanir báiye Talebanore saport goijjé. Hóboror tafsil. Bangladecor orajnotik songothon Tanzim Hefazote Islam namor, zibar dara, ziba 2010 salor moidde bana giyé, ibar sabek amir accíl de ziba bani Hozrotul Allam janab Ahmod Shafi sáb, Hathazari madrasar muhtemim ar Sheikhul Hadis. Goto 11 mac age Hathazari madrasar muhtemim sáb huzur mara zonor fore Allama Junaid Babunogori rahimahullahre amir hísabe banail. Kintu goto 19 tarikor moidde, Agost macor 19 tarik bicíbbare 12ta baze Allama Junaid Babunogori rahimahullahr entekalor fore Hathazari madrasar moidde ze uggwá janazar age bicíbbar din boithok óiye, e boithokor moidde yíanor faisala lowa giyé de ki Allama Muhibbullah Babunogori ziba Babunogor Jamia Azizul Ulumor muhtemim, ibare Allama Junaid Babunogorir zagar moidde muhtemim, amir hísabe gucona gora giyé. Allama Muhibbullah Babunogorir boyos 90 bosór. Allama Muhibbullah Babunogori yar age Hefazote Islamor upodeshta. Dusra hóbor, Bangladecor Koksbazaror Teknaf upozilar Sabarang yuniyonor Cáhoddibor Mistiri farar gáñthor moidde Shah Alom kompanir zalor moidde 27 kezi ola uggwá fua mas uiththé. E fua mas iba cónibar din ratiyor 8:30ta baze Koksbazaror moidde nilam óiye, zibar ret 6.5 lak tiya hoó geleyo, kintu cec mec 5,30,000or moidde besa kina óiye. Siraj Miya namor manúic ziba 5,30,000 tiya diyóre mas iba kinné. Ibáye e hotá zanaiyé de ki, Cottogramor masor bebsayi zara asé, itarar loiyóre zugazug gora giyé. Mas ibar fodana de fecca besiyo bout tiya fa zaibo buli hoiyé. Mas ibar fodana de fecca zodi 900 gramor uore ódde óile, tóile beca beci tiya besiyóre faida gori faribo buli hoiyé. Hindustanor zere intezam Kacmir ziyán asé, yíanor moidde zara Kacmirore alok goittó zadde endilla guruf ól asé, hátiyar dóijje de. Srinogoror doinor elaka Pulwama hoó de yíanor Tiral elakar moidde itarar hátiyar dóroinna farti ól asé buli zette hóbor fa giyé, fouji óle operecon goijjé de eçe. Fouji óle itarar dawa mutabek foilla hátiyar dóroinna farti ólore selendar óibolla buli hoiyé, kintu hátiyar dóijje de farti óle armir e dhakor moidde peckoc ofaror mukabelar moidde armir uore fairing goijjé, jowabi karwair moidde armir gulir moidde tin zon hátiyar dóijje de manúic mara giyé buli zana giyé. Afganistanor rajdháni Kabulor uore Talebanor kobza zomanor for Talebanor torjuman Zabihullah Mujahide 10cán jinisor fura duniyaire ar Afganistanor awamore fotisruti diye, acá diye. Ek nombor óilde ítara honíkkar sáñte ducmoni no raikbó. Dui nombor, tara entekam, manúicottú bodola, foticód no loibó. Tin nomboror moidde bideci kaunsil ól zin asé, inor nirafotta dibó. Sair nomboror moidde bideci protibeci ólle, forosi mamalik ólle tara susomporko bajai raikbó, bála taallukat raikbó. Fañs nomboror moidde maiyafuaindor odikar dibó Kuranor mutabek coriyotor dairar moidde. Só nomboror moidde gonomaiddomor, yani sahafotor, midiyar moidde maiyafuaindore oncógrohón goríbolla ejazot dibó. Midiyar sáte mulakator somot azadi, gonomaiddomor azadi táibo. Ancto nomboror moidde sura salani, modok, Afganistanor ziyán boro bebsa hísabe gona za, modok bebsa, afin bebsa, iyanore ruki dibo. No nomboror moidde fura Afganistanore ortonoitik bábe, mali etebare abar mozbut goríbolla kucíc goríbo. 10 nomboror moidde sorkaror moidde fottek dolor, fottek mozhabor manúicore cámil goríbo hoiye. Afganistanor noiya hókumot bananor befare Taleban ólor dormiyanor moidde sola mocora soler buli hoiye. Acá gora zadde Mulla Abdul Goni Beradar ziba asé, iba Afganistanor Talebanor bobiccotor lidar hísabe thík gora zaibo. Talebanor koribi zorair dara e hotá zana zadde ki, Talebanor naebe amir, yani naebe sorbora Mulla Abdul Goni Beradar Kabulor moidde foóñsanor fore noiya hókumot bananor befare muzakarat cúru gorí diye. Goto mongolbar din Dohattú Mulla Abdul Goni Beradar Afganistanor ziyán Talebanor gór hísabe, morkoz hísabe sina za Kandaharor moidde giyé. Mulla Abdul Goni Beradar Kabul só Afganistanor uore Talebanor kobza zomanor fore beci intehai aham buli hoó zar. E hotár kiyas gora zadde ki, Mulla Abdul Goni Beradar aindar lidar hísabe thík gora zaibo. Kiyólla ziba Mulla Haibatullah asé, ibar befare Taleban ólor dormiyanor moidde zodi sorbora óileyo Talebanor, kintu ibar hotábattari bec no soler. Mulla Abdul Goni Beradar Afganistanor ainda siyasotor moidde beci boro rol ada goribo buli acá gora zar. Mulla Abdul Goni Beradarore Talebanor sair neta ólor moidde zara 1994 moidde e Taleban tahrik cúru goijje Mulla Umaror sáñte, er bútottu ekzon buli gona za. E somor moidde aró e hotá hoó giyé de ki Afganistanor ainda hókumotor sokol surot hondilla óibo, yián kisudinor moidde midiyar samne diya zaibo. Talebanor kanuni ba endilla mazhabi khareja polisir maherin zara asé, itarar loiyóre e befare mocora soler buli hoiye. Sabek Afgan president Ashraf Ganir bái Hashmat Gani Ahmadzai asé, ibaye Talebanore saport goijje hoiyóre elan goijje. Afgan Talebanor torfóttu ek vidiyo jari gora giyé, ze vidiyor moidde Hashmat Gani Ahmadzai edde ar Talebanor senior rehnuma Khalilur Rahman Hakkanir dormiyanor moidde mulakat óiye de yián dehá zar. E mulakator moidde Talebanor hemayotor elan goijje buli hoó giyé sabek Afgan president Ashraf Ganir bái Hashmat Gani Ahmadzai. Yar ageyó Hashmat Gani Ahmadzai ek boyanor moidde e hotá hoiye de ki, añára acá gorí de Afgan Talebane Afgan awamore amon dibo buli. Talebanor lidar Khalilur Rahman Hakkani ziba asé, iba yar age sabek Afgan president Hamid Karzai ar Ala Musalahati Kaunsilor sorbora Abdullah Abdullah sáñte mocora goijje de endilla zana asé. Yar foreyó Hizbe Islamir lidar Gulbadin Hekmatiyar sáñteyó Khalilur Rahman Hakkanir boitók óiye. Talebanor beci gonisto hawalar dara zana zadde, Khalilur Rahman Hakkani ziba asé, ibare Kabulor governor bana zait fare.